Tahukah kamu, burung hantu tidak bisa menggerakkan bola matanya. Matanya tertanam lurus ke depan. Ini memaksa mereka untuk memutar kepala secara ekstrim, hingga 270 derajat. Burung hantu adalah master dalam mengidentifikasi suara. Banyak spesies memiliki telinga yang terletak asimetris, tidak sejajar, di kepala mereka. Desain ini memungkinkan mereka menghitung perbedaan waktu dan intensitas suara yang masuk ke setiap telinga. Burung hantu jauh lebih dari sekadar simbol kebijaksanaan. Mereka adalah mesin predator yang disempurnakan. Tulis di kolom komentar, hewan apalagi yang harus kita bedah, dan jangan lupa like video ini dan subscribe.